Harusi yetu tula tukingojea, imetimu ndoa yetu iliyo ya kisheria. Sisi na wazazi wetu furaha zimetujaa, twakuomba Mola wetu ibariki yetu ndoa. Sisi na wazazi wetu furaha zimetujaa, twakuomba Mola wetu ibariki yetu ndoa. Imetimu ahadi yetu tuliyoiweka kwetu, kuanza maisha yetu yale ya halali kwetu. Mefurahi wazazi wetu, pia marafiki zetu, na wale wabaya kusema hawana kitu. Tulitunze vazi letu, lizidi nawiri kwetu, subira ni ngao yetu, tumtwii Mola wetu. Turidhie hali yetu, alotupa Mola wetu, tusije sikiza katu yale maneno ya watu. Leo ni harusi yetu, tula tukingojea, imetimu ndoa yetu iliyo ya kisheria. Sisi na wazazi wetu furaha zimetujaa, twakuomba Mola wetu ibariki yetu ndoa. Sisi na wazazi wetu furaha zimetujaa, twakuomba Mola wetu ibariki yetu ndoa. Fitina zilichomoza na maneno yasomana, pia wakatuapiza kuwa hatutoana. Leo tumewashangaza kwa kuona yamefana. Ubaya umewaponza, leo walaumiana. Nuru njema imechomoza, gizani sasa twaona, imeleta mwangaza na mapenzi yalo mema. Ndoa ishatupendeza, twakuomba Maulana, tupe ya kutosheleza na maisha yalo mema. Leo ni harusi yetu, tula tukingojea, imetimu ndoa yetu iliyo ya kisheria. Sisi na wazazi wetu furaha zimetujaa, twakuomba Mola wetu ibariki yetu ndoa. Sisi na wazazi wetu furaha zimetujaa, twakuomba Mola wetu ibariki yetu ndoa. Ya Rabbi tujalie tushikamane daima, ya Rabbi tujalie tushikamane daima. Husda tuepushie, ndoa yetu idumu vyema. Ya Rabbi tujalie tushikamane daima, ya Rabbi tujalie tushikamane daima. Riziki zilo halali turuzuku ya karima. Ya Rabbi tujalie tushikamane daima, ya Rabbi tujalie tushikamane daima. Yalo na kheri nasiye yasimamishe daima. Ya Rabbi tujalie tushikamane daima, ya Rabbi tujalie tushikamane daima. Ya Rabbi tusimamie, utupe maisha mema. watoto wema wadje kutusaidia. Ya Rabbi tujalie, tushikamane daima. Ya Rabbi tujalie, tushikamane daima. Ah, husda tuepushie, ndoa yetu idumu vyema. Ya Rabbi tujalie, tushikamane daima. Ya Rabbi tujalie, tushikamane daima. Riziki zilo halali, turuzuku ya karima. Kapvatsi za hwendjeza shondo kaya ho djumwa ndjema, e udjo mlipvani Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngaridjo ukaribisa mdzima mengoni mwenyi e bwana harusi yadje yarifungulie e shuhuli. Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngaridjo mpara ye mwana udjo kaurinika ye barnamaj, yadje yakomasi ye barnamaj. Fatiha kwezi. سماحة مفتي الجالية القمرية بفرنسا، الإمام الأكبر علي محمد قاسم، حفظه الله ورعاه. سماحة الأساتذة، آباؤنا الأعزاء، أيها الحاضرون، أحييكم بتحية عاطرة، تحية من عند الله مباركة طيبة زكية سنية، وهي: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أحب من عباده من أعطاه واتقاه وعمل بشرعه واتبع هداه، القائل: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله، نبي أخلص لهذا الدين وأحب المؤمنين ودلهم على الشرع والحكمة والبرهان المبين، القائل: تزوجوا الولود الودود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. صلى الله عليه وعلى آله نجوم الغرر، وصحابته قدوة البشر، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم المحشر، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Kwezi mufti wahatru, fundi Ali Muhammad Qasim, kwezi mafundi watru, kwezi tengo djitukufu lahudhuria harumwa ye shuhuli nyitukufu yinu. Tsihimi pvanu ha niaba ha eze famiyi mbili nyitukufu zahimilia ye shuhuli yinu, na nde famiyi ya mze wahatru Alhadj Ibrahim Jihad, na ne famiyi ya mze wahangu Madam Renda, wanambia ukaya nimbesheleni marahaba mendji, na ukaya mdjandro, ngamdjoredjei ndro ha salama salimina. Pvatsina ulatsa wakati, ngaridjo udunga ye Qur'an al-Karim, pvwadzima na fundi watru, Al-Sheikh Hussein Said, فليتفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله. والله واسع عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله. والله واسع عليم. والله واسع عليم. بسم الله الرحيم. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله. والله واسع عليم. والله واسع عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله. الله العظيم. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا. Shukran. Apvaha ngaridjo mpara mufti wahatru, Sheikh Ali Mohamed Kassim, yadje yarinike kalimatul wa'dhi wal irshad. Karibu samahatil mufti. Salam alaikum. Ngamdjo na Fiat ntiti ya mwimisa harumwa e garage yapvo juste à côté. Halafu ngwandzo warohe wa bloquer. Nile ya mdégage. سماحة الأساتذة، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته الحنفاء وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين سلفا وخلفا. قال تعالى: وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم. Tengwe djitukufu, leo ngasi harumwa le djidji la Mde, harumwa ndola ho wana wanu waili, riwaombea Mwenyezi Mungu yawanike taufiki, yawanike mdungano mwema, wana na maesha mema, insha Allah. Kabla rani nifasiri ze aya zasomwa, e ndola inu ngiyo na kiswa. Oyi mwana ikao mbaba hahe hadja haritsaha rimsomese, baada hasomesiwa ni mdjomba hahe. Ridje rifanye baadhi ya taadilati. Sheikh Hussein Said, fundi Sule Mnemwa, fundi Ismail, na mi wami bidhati pvorakane madrasa yi. E mwana wo hudja uduka hadisiwa ni mdjomba. Nele kalima ilo mbiredjeka sisi, e madrasa hatru, karidja paro kaza kiemba, itso ya hatru. Wandru wenda harumwa mavazi, ba ngapvo hafla ndola, wamba somo mndru, no kadja msoma hata. Hawe mwana asomo hane uzambo. Sikari. Haizo ngaramba oka, e mwana hasomo ni mdjomba, hadjo hatru, rika ufanya baadhi ya taadilat, Qur'ani, kehisa. Haizo, namrekebishe. Apve itimo hatru, akane nasiha wema kabisa kabisa, na mze wahe, ne famiyi. Na wandru waili mndru kadji wakhalifu harumwa ushahidi wahawo. Ndo waza mndru na fundi yasoma mndru. Wanu wangazidja kaurongowa, wamba ukaya, yesa riko usomeso wana, si udjo wema no wayi, sha si urowa wazazi. Sha wo shioni hiho, fundi, ye ushinda harambwa ndrongo zindji, hata labda baadhi, ikao wamzaya kwatsudjuwa mndru. Mana mndru ngukonena ye muda mwindji, nguono mahala mendji. Apvo nge ushahidi wahatru usoni mwa Mungu. Nde mana ikao le waritsaha, inda zitswa pve itima. Amba we ngodjo some Qur'ani, we ngodjo towe mawaidha, e barnamaji udjo towa. Ula akasome barnamaji apva, wala ndo wana zona hatru raso. Wala ndo kwandisa alifu hatru. Alifu kana ntsuda. No wazee wahatru wakaubarikiwa harumwa mada iyo rame djendji harumwa ndola, kwezi. Wazee wahatru wakaundja baraka, haukubali fundi yasoma mndru. Na umstehi. Ongazidja, wakano wangazidja wa kweli, hata mwana eka nguloolo fundi yena fungu. Tsidja kwezi? Ze tsi ndrongo ntsi bo tunga djao. Ze Kur'ani ngamdjo amba kamtsudjuwa ze hadisi za Mtrume. Sha mba pvinu mwiwono. Komoro. Kamrenda tsahwa hende hata afanye zinu. Ba iwa imna shona hatru wapvili, randzi ntsu ranisosomeza. Radjuwa ka nguloolwa, raka aweza kaumbiziwa, rambwa ridje rahadja. Sitso waono ndziani sa loolwa ngena wana waili wararu, kama ila dhalik. Alhamdulillah. Emiri rawala karina uyihunua. ازرع جميلا ولو في غير موضعه. Wo mbandzo wa kiarabu. Hamba wala ndjema, ba ishe tsi pvanu pva wala ndjema. فلن يضيع جميل أينما زرع. Ba ndjema kazidjaparo potea upvahanu zawalwa. إن الجميل, ndjema, وإن طال الزمان به, ba ishe pvapviri muda mwindji, فليس يحصده إلا الذي زرع. Ye uko uzivuna, ndo ola yaziwala waye. Tsi mpaka ho wandru, ngapvo usoni mwa Mungu. Haizo mndru la uzeni pvanu koka, uke hawema. Ba ishe kona ukubaliwa. Baada apvo ngodjo nge natija zo, insha Allah taala. Ne baina iho na hunu, si ngaritsahuwao kana reshwa iho, kana hunu. Apvo ngele wokozi. Harumwa ndola inu ya baraka ya kheri. Mwana Ibru Jihad. Nane mwana mume wa baraka wa kheri. Ikao, ngarimshukuriyao. Mana limpe ngoku hafundi, eka mwana katsina mndru mume. Leo ye kheri inu idja, ngwamdjani, ndeli radjo handza, mwana mumde, yalolwa ni mumde, ndeli radjo handza. Eka kazina ukiri, ngena tsoka bambao. Be nizidjo djuwa, nizidjo pvira ngudjo djuwa enda masi. Reka nde mwana mereka, eka kazina ukiri, ngena zende harumwa she isiwa, sha Komori. She miri yusiwao hunu, walo Senegali, walo Tsidinda hupvi, walo, katsi ngorende. Na tsisano wanama waziziye, hautia mna kahari, watsende. Shize bahasha zindzi mini zindji, itsobaka uzimonzo hafu. Shengeri la uzari fanya kahari la kihatru. La uziya, hale masiwani ya Komori. Kadjakana gendarmerie ya leo, kadjakana polisi ya leo. Sheka mraisha kulapvwa, lika bayana, hana utilwa mbingu. Hale. Iyo kaushinda pia. Eka amba shefu, umbi kawataka kadjakana galo. Shefu. Tsokana pvanga, na mharuma mda hafa, do kaze ende, shangaza wandru, la nokao. Kadjakana ta polisi. Sha baada hemilwa ni wandru, yaani ndo mdji wahe, hakana itriso, zindji zikauziliana, ha sababu ya she itriso shahe. Apvo nge, le kalima lila, no upvandzi ula nawamba, ازرع جميلا ولو في غير موضعه, raredjea ndja hunu, tsena zana mbeuka, eka nde wende ulola mndru mshe, undru wana apvo, warende zema, wafanye ndjema, eka ngawo hanyu, fanya ndjema, wala ndjema, ba isho utso ulipvwa nayi, o wanadamu tu, sha ulinde malipvo. ولا تمنن تستكثر. Ndeka hamba we ya mumrendo zema, ba ngudjo nilipvazo. Mndru kaparo tria nia iyo. Mndru tria nia ka ngamzifanyo hamu. Eka hanilipvi ndizo, eka kadjanifanyazo ndizo. Sheikh Hussein, amba ukaya, akausomea ila pvala, amba وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. Raro djarongoza bwana harusi, ngatsingo djirongoza sontsi. Awamu mrongozoni nyontsi. Pvanu mawaidha ya nusu saa au dakika 20 pvanu, tsi nge itsotsunga mndru mme yake mwema wala mndru mshe yake mwema. Sha wema wora no hudja, nge udjo kaziwa mafleur. Sha eka mndru arwa wiho hudja, yapvo katsina dalaho. Idhan leo, Wakomori ngwafanyao ze ndrongoo zinu he namna hazo. Wandru wambiza, wadungu ye sharia, pvaka mbaba, umwana mma mndru, hau mbaya mndru, wapvande wakapvatsi mushkila. Ntsamba wandru pia ngwendo heliyo, ngapvo ndrabo zindji zipvirao pvondze yapvo. Izi maskini ndo mdru Mungu. Sha mdzima harumwa wala Mungu. Sha mwanamshe haenshi na mdrume hata, hamba ayi, wale ntse mdrume wangu yaka unlola, tsimwambia ka idaisa no kedjesa. Bo fweni fanye, sababu so ziya bwabwa, haziya. E mdrume hakubali, e mdrumshe hakubali, ngwendo repos, hata idaisa nge wadjo walolana. Ngapvo koko sha tukiri, wadjo amba ngatsofa pvanu. Ah oui. Wo mdru nda Mungu. E mdru yakana hindru ya shandza uyambwa ziya, ziya. Ziya. Ngapvo wadjo amba, badeka kudjamba nyingi, mi ngamtsobaki pvanu ntsuno. Djawendje. Yapvo ripvire ze ndziya piya za ndola. Halafu ngapvo zindru za kingazidja. Zindru paro za kingazidja, takalidi. Amono ili mwapvando, nge mdjibize mwananyanyi. Mana pvanu ndola, bo bwana harusi eshele. Pvanu tsi nda wawe, sha tanga pvwatso hudjuwa, mi tsika hona djana mdru kana baraka. Sha ulo kahudja, howa mzahani, motsi. He midji mwala mbili, he le bavu mwala ndraru, he ntsi wiyo nne, he she isiwa ntsanu. Wandru wao ndo wakodjuwa kana rende. Ange wakati mdru yalona usiu na kena usiu hata, sha tsi tsopvulila ndrongo, na ishelo wandru wanu, kenge pvanu ngufanyo kampani, kadjadjo pvaye djirendera mwinyi. Ngawadjo pva sili za mbidi, ngawadjo pva makoti ya nkudi, ngawadjo pva kofia za nambuha. Undo tsoka ngarendo radjuse mdru maha mitsanu, labda arirende naye ano rirendano, hau yarirendeno, ka Mwenyezi Mungu amdjaaliya, au masala mbali. Sha anu masala yakaufanyiha, ngiyo harumwa hadisi ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Haina mdru yatriya furaha harumwa omoyo wahe mwananya, ngena thawabu zindji hosoni mwa Mwenyezi Mungu. Basi wa ankihul ayama. Mwaloze, watsumba, waswalihina min ibadikum, no wema harumwa warumwa hanyu, wa imaikum, nano wadjahazi. Emiadi Mungu yarenga, sha inu yo paro harfu shartin jazim, tajzim fi'laini, al-awwalu fi'lu sharti, wa thani jawabuhu wa jazauhu. Pvona harufu ko yandisa ngelindo jawabu, in kuntum tuhibbuna Allah. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. In kuntum, basi yapvo, lazima le jawabu lidje. Amba ka in yakunu fukaraa, eka wende ngololo, ngo waparo lola. Au wende ngololo, ngo waparo lolwa. Wewe ngololwa, ngo waparo lolwa. Hau wende ngololo, we kudjaparo lola, we kadjaparo lolwa. Sha, in yakunu fukaraa, eka ngwao wanayi, e maesha katsushinda, yughnihimullahu min fadli. Mwenyezi Mungu ngudjo wasaidia, hauwabariki ila mbapvi walo nayo. Tsi mpaka salaire ike nkuu kabisa kabisa. She mbapvi ntiti, djeheli ko wazee watru watrende, wao wakaulola, heze ada baada maha mfukare au mitsanu. Pvona mwaha wa uposa, pvona mwaha wa meza, pvona mwaha wa djau, pvona kofia dhoroso. Yo pia tsi lelo ndo lopvira. We. Sha pvanu pvanu wadja ustaarabu, ya urenga rasha halali, là j'insiste, wa urenga rasha halali, rasha haramu, radjo hiba, ra mitsango ya wandru wadjo hamia, no yende ke hasitimiza dzima. Adola, adoza, adili, afanya, zontsi pia zo witi. Halafu ze sanayi yambe ka ndjabarikiwa. Ngo zo barikiwe ndi. Omndru otso la shonga kwenda mahala. Hata wazee wahatru wadozifanya zinu baada maha mfukare. Ndo pvanu wandru ambao watowana ke ulazimu welezo malaoni. Sasa kane mali inu pia nende nafanya. Yo tsi ndele ya hayo. Wanu wanu ikao wadja nyumbe uya pewu, yandzo iletse zitswa, aya uka mimi amwandzo nende nashinde fulani. She kutsudwa ka mndru yaliha mbuzi, yalona maha 30, yeka irana, we baishe mlihingamia. Mana atrende, ukanda. Ukanda ntsondo ka. E daraja henda ila wiyo, wiyo, wiyo. Ne zama za hale, rakawona mbe ya kweli ka mbe mbe. Leo mbe ya ndo foto. Kongo ono ze nyongara wadja oneshe hitswa. Wandru wakana hishima, haina mndru akaurenge daraja. Mwenyezi Mungu narehemu wazee watru, wahantsi sheo ishi. Mwenyezi Mungu yawabariki. Shende ili ndola ikofanyi. Eka mndru ni pva, mndru wala ndjema, amadeli namwambiani, e baina ya ye binti woyi, ngadjo shioni haki, nano wamzaye, namna wakana wanasi, ha hishima na adabu, na uhusiano mwema wa roho. Ikao baadhwi ya wandru, baishe ni wasomesi yo wana, wo kama adui watru baada kutsuona sababu, kutsuona sababu. Yaparo hungwa fula, yaparo fanywa djaula, sha ngapvo wabaki wandzani watru. Alhamdulillah, hama nde mna mwana ola, nana wananya wendji, wandru pvadzima. Ana pvanu ndo kuzo bwana harusi. Ngodjoka ukauza pvala mbwanisha mimi yangu mawaidha mdudu ne. Ngodjoka upara pvala ujuze, woye mndru wadje. Bwana harusi. Eka leo, sirakane mwana woyi, ramba, risihando, rilelendo, ripangano, yapvo apvaha shaba shabaki, shaha. Wakomori, zindola za ho wana hatru, kazina udjo paro barikiwa ni Mungu, mpaka zidunge ila namna Mungu na mtrume wahamba. Esa udjo tsengelea mwana mume, hau mwana mshe, wambe rawe djalipvwa, mwina ndrongo nandzo nifanye, she mndru mshe aho yatsidjuwe, she mndru mme aho yatsidjuwe, yapvo risari wala fitna. Risari wala fitna. Mndru mme na mndru mshe, wako pvadzima, ngwaipveza ngwa wanazidjana, lazima warwandazi, lazima wanikwe fikira ndjema, inamna wadjo wenshi. Sha mndru mme na mndru mshe, ngwarengo décision, hadzima, yo wapare mbaba, wamwambe karidjwandza rifanye dja, ridjwandza rifanye dja. Eka zivuhu ne ze ndrabo rilo nizo, ririthisha wanu. Ka mdjomba waho ngwandzo wafanye ndrongo, she mndru mme atsidjuwe. Hau mdjomba waho ngwandzo wafanye ndrongo, she mndru mshe aho yatsidjuwe. Yapvo risari wala fitna, laana Allahu, Mwenyezi Mungu namlaani, alfitnatu namat, laana Allahu man aikadhaha. Fitna lilala, Mungu namwangamize, haina mndru enda ala mwa fitna likena. Eka rendo djikome apvo sontsi pia ngaremo ze raha. Hata mi uzamba, nini mvumze. Kumi mkomo Ramadhani. Ezi mhunda wona ngazi mhunda. Sha mdjuwe ze, ezi tsohoni pvirawo. Tsi mama nda ila hadisi ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Ndo sha Mtrume ntsu ila wende mashuhulini wawo. Wadjamba Mtrume ka swallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulallah, kantsi kweli we Mtrume wa Mungu ene. Sha ngarono haya, renda harumwa mashuhuli, renda. Izo pvanu, izo ndo izo mbazi redjei. Haina ukumbi ngazo tenue spéciale, sio? Fanya ndani, haina ukumbi ngazo tenue spéciale, nkabwa spéciale, gona spéciale, jauni spéciale, zontsi pia. Eka nge udawa ne tsoka mala shunga ni haja, sheka nguru, oh, ya Mungu ipveza haina tutu zontsi pia ngalifanya. Khalas. Engi sona asu zontsi. Halafu rikandza riwambie bo Mtrume, swallallahu alaihi wasallam, karidjwandza wana nkame wa dhahabu tontsi ngoni, wana bangili, wana hareni. Utoshindana ni mabani hatru pvatru. Nezi kwasisa ya Qur'an. Subhanallah. Ya nisa an-nabi lastunna ka ahadin minan nisa. Henyi wandru washe Mtrume tedjo wonde mwana aya wa mwiso, eka mndru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtrume hamba ka mimi tsina ushinda. Ye haka umwambia Mtrume ile adjofanya ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nde mwambia. Hamba ka, paro wandru washe haho wambie uka, fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Apvo namdje nyontsi, tsi nda waho eshe, pia na wadje. Mana mi tsi mlimadji, mi tsi mfua zuma, mi tsi donda mapesa, embapvi yangu ndayi, tsamba nswala tanifi, eka izo ndizo mwandzao, randzi le ubwadzadze, yapvo namsendzi ya mwendzanyu. Wangu ni baka michi. Ba mimi nde mbapvi yangu. Sha mndru dunia we tsi mtrume, we mndru mshe haho mnike dhahabu. Habu yuri. Tsina djulize mndru mshe. Mnike nkame ya dhahabu, mnike hareni ya dhahabu, mnike hata za dunga apvo zontsi. Apvo nge izo pia. Ilzamu ma la yalzam. Ndo ka sisi ngarilazimisha ndrongo, ikao ze ndrongo zila kazitsi lazima. Apvo tsikandza nambe ukaya 95% ya heze ndola za wana hatru waziminyao, ndasi rawazawao. Ndasi sisi rawazawao, mana ngari wakalifishao. Kweli hakika, ngapvo baadhwi ya ndrongo, lazima usheleziziwa, wamona wazala hunu, kwatsulezi walinde hula, no ka leo iyo nda ilo wanama, wamba wo mafunzo yadanganya mndru, mana ngwandzo wapare mndru, wamloze ha 200 euros, wamloze ha 20 euros, ngawalozao ha mswafu, ngawalozao ha miswala, sha wadiwaza kabala, wakaufanya zila, wakana na sharti, yetsu amba ka woyi mwanadamu enda nawe naye, woyi mndru mshe renga we. Sha si ufanya malaho, si ufanya ziunga, si unda nyumba, si ufanya, na zila zontsi pia zikafanya mapesa. Amwe mapesa yala lazima yaredjei pvayo, yafanye ikao ngazo ye hantsi pvala. Na yafanye ikao ngazidjo ulelwa, au ngazidjo ulela, no wadjoka hudja, harumwa wana, no wadjuhu, neze ndrongoo izo zontsi pia. Endo angalie matso yanu, ntsudjo kanga pvwana lipva shuhuli mbili, mana kanga ndrongoo si angalia ne matso yaho, hama msamle wakati amba hata, amone ne matso yaho. Zisana nilenge upande mndru hadjata, amtsone matso yalemewa, yontsi pia. Ntsudjuwa kamtsandza nambe zinu, baada ngamzifanyo nadi. Sorry. Almuradi, ngamwishiao ndo, kweli, shemi yo kedja. No, tsuka kedja nyongoha, ngedjo nyongoha, inshallah, mana dja pvanu wa kheri, na baraka, inshallah taala. Au nge bwana harusi, nde kalima nendo andza nusu. Mana pvala tsena, fundi yandji harumwa aya ndrwadji, ilo harumwa Suratu Rum, ya uka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, من آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. Miongoni mwe miadjiza Mungu yadjaniyo hunu duniani, hamumbiyani wandru washe, mtuliliye pvo mlo no wandru washe wala. Eka ngo ilo, ngwambe mdrumshe, eka ngo iyo, ngwambe mdrumshe, ezi utaabisha, ngwambe mdrumshe, sha utsikentsi udo, amba ngwendziwa, na pvo kutwendziwa, sha izo mbi wa undjilo rohoni zibudila mwako mas. Eka, eba za bani ngamwendziwa, kutwendziwa, izo mbi zindji zilo rohoni ya, utswandza uzambe, halafu zende zikole zihamdima, zidja pvanga zimshangaza. Zidja pvanga zimshangaza. وجعل بينكم مودة ورحمة. Ngwadjaaliye baina mdrumme na mdrumshe. Inu Mngu kadjaifanya kayo lazima. Eka ngwandzo mdrumshe, ngudjo handza. Eka ngo msikiniyo, ngudjo sikiniya. Eka kudja paro msikiniya, ramalandze hata ngudjo amba djana, ndami, leo pvaho uparisiwa wewe. Inu, lazima ndo ishiyani. No Ngazidja kaurongoa amba hishima, yofa, yofa wandzani. Mpaka randzane, mtukuzane. Yapvo baba bwana harusi, barakallahu fika, Mwenyezi Mungu naupve wana wa kheri, na baraka, na maesha. Nasi lo pvanu riparo wa baba, pvandele mwazivuhu hata nde mana raparo wa baba mdru dunia. Eka wono mdru alola dawa na tangena wadjuhu, yawe mdru weyo parwa shujaa, mana inu siku eka tsizorongozi wanu. Sha ngapvo ntsiku yo tsimbuliwa, ngapvo ntsiku yo lapijiwa. Ye mdzadze ndo lawa ye, weyi hwandzo leo ka chéri, je t'aime, maudu mdjo sukuti hambiye ka, randzi leo ntswandza nikuone. Mdrumshe udo pvangu, wa mandeli na kazebu, ngo inu, otumwe le nkanzu, otumwe le koti, hadi amba karandzi wanlola, kudja paro ni pvata mbayi, hata kudja paro ni pvaza. Na pvale ze nguo ya pvaya, zila wende wa mpvaza. She mwanamshe ola tsi mwi, yo ndeli mdzadze wado ambia mbaba haho. Yo ndeli hatru sontsi, ndo bumbwa. Na mwanamshe wakati yakoka mziro, ze ndrongoo zo zidji. Esha ulangi shonda, mdru nende ya bawe kange na ndzaya. Aba ngarisi wamba tu. Eka mdru kwandzo nende ya kitsaya. Mwanamshe kange na hidh, hidh. Kanona haho ya ba mana wamba fakikeri matso. Ye ubadili hele bumbwa la hahe. Bado kontsi pia tso ndo umeza. Ela kotsi ngilo nda mdru na tsaya uyenza. Amba hambendi. Onge kenu siku mdru ngudjo roho dahoni. Ah, ilo ba. Ilo ba. Tsandza masikini pvarumishihe uadilifu sha kotsukiri. Yake kapvende mdrumme ngwandzo mdrumshe, ya uzisiwa ka, ye pvanu hende kadongabe mdrumme woyi. Halola wanga, wangona hangu. Hari mrenge. Na wenda hata kadomfukara, hateze mpado. Ngizo mazahidi yahe ya uka, yeka na French ni pvanu henda. Zadunga hapvo. Baada ulola nyumeni, ngodjo amba ndrongoo zindji, ende ili rambiwa sontsi. Mdrume waye mwandzani waye, mwana mma, yasi unda wana razima 8, 10, 20, wana watsohulia pvadzima. Woyi, ye mwandzani waye mo likoli, woyi, ye mwandzani waye mo mndani, woyi, ye mwandzani waye mo shiyoni, woyi, ye jirani. Wewe, bwana harusi, randzi leo, wende général, udécide, e mdru djo kandza djo haho, ne utsuko djo kandza ya djo haho. Tsi mdjomba he mdrumshe, tsi mbaba he mdrumshe. Ayi, e hauza fulani, wala ngasina sina e maha, baishe maha zihwi. Mi ulo pvanu leo, ntswandza wola yadje. Narambe kweli liku. Na mtwe mawaidha yanu, Hata mimi tsamba mi fundi, tsipvia mtru mawaidha, wodjo djuwa amba hata fundi wola ntsi mone he matso, kuna hundra madhambi. Kuna hundra madhambi. Yo haki yaho. Bimaana mdrumshe wende udjo mbiriliya, umwandze, umwandzishe, umtukuze raha ero wamzaya. Ndjama ndo wana umahe wazalwa pvadzima mdru dunia. Pvanga wandru ko wenda dahoni, ngwatengwe mdrumshe no wandruze, mdrumshe nguko yatima na pvo wamzaya ngwaona mo. Izo tsi ndizo naho. Tsamba mdru yambwa mwanamme hahe, tsi damu. Apvo katsamba mwanamme hahe, ndo la wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima, hau wa mbaba mdzima. Mtrume haparo uzisiwa, e cousin ne cousine. Mtrume hamba ka huwa al-maut. Alhamu, na wasome hadith. Alhamu. Ola amba ye nduhuzo, ula ndo umfo uwo, mana wandru kwadja paro contrôler. E mwana mdjomba, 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 mdjomba hahe. Yo hata nasaba kayitsi. Aso tsi famille. Insha Allah Taala, ilo wadjo kaudja pvao nde nafasi wapviri. Mana ngapvo wadjo kaudja na ruhu mhandisi. Barakallahu fikum, Mwenyezi Mungu namdjazeni kheri. Eshelea wasiya nda unu uwo, emdrumshe haho, wende udhwamana, eudjo ne uroho, wende udjo décider, uwo ikawe yehidja ile mahodi yakaribisiwa, wende udjo décider, eka hende umkaribisa, udjo amba pvatsi dje tsena, we wende udjo décider, mdrumshe katsina, mbona ndo udja pvauziya, pvantsu handza, alesi handza. Yenge nafanya, ngami mhara. Ndo na kusamba ngami mhara, eh? Awambe ngami na hofu, sha ntsina makoshi. Sho shingazidja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba, Mufti. Kwezi watukufu. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Pvahanu kwezi ngaridjo dunga dua pvadzima na mufti watru Al-Khatib Ali Muhammad Khatib. حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير وبركة وأمن واستقرار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة. اللهم احفظهما من شر العيون الحاسدة، اللهم احفظهما من شر العيون الحاسدة والقلوب الحاقدة والنفوس النافرة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kwezi watukufu wa Ngazidja, ikao ndjaribeshi marahaba mendji. Haukaya izo e mufti yahamba, sontsi pia relewa, Mngu nadjaanliye, zike harumwa zifuba zahatru, ruhundre furaha ndjema. Apvo le fungu la kidini, e mwana ola hamba nsalika za pvanu, apvo apvaha, ngaridjo karibisa ye dhwamana ya bele mwana oyi, kwa sontsi pia ngarimdjuwao, Alhadji Athumani Imam. Harumwa midjini la pvatru. Karibu Hadji Athumani Imam. Na akasi hule shaka ibawe yehende haraka, akaze ndrongoo zahe, zo ndjema, zo propre, zo hende haraka. Yapvo ngodjuwe mana bandjia. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi wazalendo wa Ngazidja, ratsanganya haina janibu ya Shingazidja, be mafundi ngwao pvanu, wa mila ngwao pvanu, e mashababi ngwao pvanu, wandruwashe, watata hatru, be karidjadjo djenge kwadjaliza ngwao pvanu. Nane mashababi kaundo tamaa ya hatru yalio na maunu ngwao pvanu. Ngamumtosoni. Heze tosa rambwa todo tosa na mbepvoni. Nimwambeni ukaya wahiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada nde salam kwezi. E mipango ifanyiwa yahe mwanadamu lazimu adje ahime pvanu. Tsitsaha, ike kiasi ndiyo wana, no wana, na washe wadjo hima pvanu. Sha wanambia ukaya, eza lelo yenda ha ukaya. Ndrubu ya mbuzi okiri, idjizingamanya. Sha ika idja leko, lo uzingamanyiwa lishindi lidjowa. Yo nde maana wandru wao wana pvandze pvanu. Ngeza bidi hindri. Tsiwambia uka pvangu ntsina zo mwambe ntso ndo ukaya hari سلوك الأمر خيرا ومن سلوك الغضب. Yo nde maana nakubali nadja nahime pvanu. Ngamdjo trende nimwambieni ukaya mfaume Mmatruwani, ontsi yakaurende harusi, hamba ukaya inu nde ada ikao hakika Mnyezi Mungu yo ya ufahari, ha ukaya yo kayina mba hindri koredjesha inu wafanya, hufanya, hufanywa nanyi. Hamba ukaya hapvo wandru wahahe, na mwende harimwa edimani ne washili, mwende mwangaliye wandru walweho mwambiye ukaya mfaume Mmatruwani mfumbeli djangu na nde harusi. Bahi wandru wala waroha sha ngamwendao, haina mdru ambilwa izo na mborije mdje mnambiye. Bahi wenda dimani, wahundru mfaume ndo pangwa mna mbavuni. Hawambiya ukaya mfaume Mmatruwani, ngurende harusi mfumbili djao. Bahi wamwambiya kayi inna lillahi. Apvo madezo yalo hunu piya, apvo Mnyezi Mungu yatasonga, kadjwenda iho maudu. Ola mndru hadja mwambiya mfaume Mmatruwani. Mfaume Mmatruwani hamba nge waredjeyi, wambe watsike udjo tusa hodja hunu, be zilo hunu, zidjo tosha. Hata mfumbili he harusi. Ye mkalimani ukorongola djazila hadjo harengeze mikro, arongowe, kadjaka mikro sha, mbanda kome wakati uwo. Hamba ziya bale lorongo nda mfaume Mmatruwani. Bwangazi, ngapvo mbena ne zilo pasheni, hata zirende hakume, owaka hundjiliya. Na mfaume Mmatruwani, ye harusi yahahe mbedjana, eze kume zilo yapvo za minu mine. Bahi ze 90, wo mfaume Mmatruwani, haundja zitimiye ze mfumbe djana Wangazidja, Wangazidja mba ndawe. Bahi tsikazani mwanenu ukaya, he daraja hangu neka sindru nehima pvanu, eni djo kazipvire nenga mdjo hunsamihi, ba nyi wandru hunsamihi. Tsirumwa Wangazidja, tsirumwa no mdji wa Mdende handani, tsirumwa ne le daho la Ntsodeni na Samani, hauka wandru watsanganya watsupara djo funguwa. Tsirumwa ne ntsi ye nyatso, le daho le nyatso pirusa. Nimwambeni ukaya, izo mwafanya zinu, bali pvanu mfanye Ngazidja nyi mwandruma ndje nime pvanu, mi mndru wa ukubali ndrumwa, haukaya edja zinu, pvotsoke mwanashe, tsikubali kamili mwanashe. Shaya, hautsaha ritsiletse, zihadisi be ngezo zindji, sha kayirende droit au but. Tsirumwa tsidje tsimwambieni le daho la Ntsodeni na Buni na Samani, ikao wao wandru ikao lelo heni wahamba wo utimizi. Angwa tsikahudja. Bahi kwezi ye mwana woyi yandruma pvanu, yatsonga rahima pvanu, Karimu wa Muhammad Mrenda ho mdjini Mde. Ngena wababa uka hazalwa, ngena wadjomba, ngena wananya, duwa na udjaba na wadjomba. Hatrendelwa ni mbaba hahe almarhumu Bengingo Hakini kina ukiri kikari mvumbuwa, Alhamadji Mmadi wa Mrenda. Wo nde mbaba ya mzaya waye, kidjadjo kiri. Marhaba. Wo nde mbaba ya mzaya waye, halafu, bongo hebe ndzabu ya mzaya waye yalo Hakini, ngeno mbaba wa Mbahara, wendo naye ho wakati lwenu unu, watrendelwa ne mwananya wa Mmadi Mrenda, Arshaki, ikao hazaliwa mdjini Bweni. Bongo hivendza hadungwa ni Abdallah Swair, ikao mzale Singania Hambu. Hadungwa bongo hivendza na Ali Mze Hamadi, ikao Ali Mze Hamadi wa ikati pvanu nge Ngazidja, wao ndo walezi, ndo wababa, ndo madhwamana wahe le djidji la Mde. Hadungwa ni mbaba wahahe bwana harusi, en même temps windi bwana wa bibi harusi, nawe Alhaji Ali Jihadi, ho dahoni la Ntsodeni, wa Jihadi hali, wa hali wepvesi, uke karamba Ntsodeni katamba lwepvesi, yo shaka ya ndjia. Wao ndo wababa, wabalia bwana harusi yudja pvanu, wangapvo wamzaya, ngapvo wamlela, hau wamlelao. Eka tsamba Ibrahim hayaliwe Djihad, kedjo kirike Ibrahim Djihad wadjao ukati mbaba, au kaye mdjomba wa bwana harusi, ye mbaba ho dahoni hunu, ye mbaba wadjau. Haina pvahanu yadjo kaya, ye mbaba wa bwana harusi, ye mdjomba wa bibi harusi, mdjomba wa bwana harusi. Kwezi ngena wadjomba bwana harusi. Wadjomba wanu watrendelwa. Wadjomba wa bwana harusi kwezi watrendelwa ni Mmadi wa Iburwa Bakari, harumwa le djidji la Mde, wadungwa ni Mmadi wa Mdohoma wa Mdohoma Idjabu. Tsina udiwaza hadungwa wadjau ni Abdala Mmadi, ikao eka ngasi Mde, heshe ushaha heno uswevu wa hatru swamba Abdala Patantsi. Hadungwa ni Naswiri Waliwi Djihadi. Wo wadjau, wo wadjau, Naswiri Waliwi Djihadi, weye mdjomba, ye bwana harusi, ye shemedji waho wo bwana harusi, apvo utsanganya zindji nawe naye. Ngamwendo haraka kwezi. Hadungwa wadjau ni Mmadi wa Hamidu, wa Hamidu Hamadi, ikao uwo mdzima djakume ho mdjini Mde, Hamidu Hamadi hata djalawe. Kwezi, ngena mwananya ikao ye mdjomba he bwana harusi. Be nge kadjazaliwa Mde, sha ho kaka ni mvumbo idjo kashaka, na mwananya tsoyi yalo mdjini Pvembeni uparwa Victor, wo mna isimu wa Shimanga, she ya hewa ye yazalwa ni yontsi wa mini katsinikiwayo, ngamtsuvumbwa yo nionao. Victor woyi, woyi mdjomba bwana harusi yalawa ho mdjini Pvembeni. Kwezi. Kwezi. E bwana harusi wenge ne mazimedji wahe, kawe Shingazidja, mndru kadji ulola, redja loze mwanamshe wahahe. Emana izo hindri. Enisa wadja wakaza kiemba wende tengweni yo ukazo yo shemedji waho swamba nde mbaba wa mila. E mbaba wa mila, hau wababa wa mila, wa bwana harusi. Watrendelwa ni mdjomba hangu Hasani wa Mdohoma, wa Mdohoma Idjabu. Hadungwa ni Sayidi Yusuf, ikao wo nde alole mwanamshe wa bwana harusi ikao. Ikao uwo, kadjadjo ufanya ndrongo pvotsina kwengi hamloza rantsi. Sayidi Yusuf woyi halawa ho mdjini Dembeni. Sha holiho hesa ringariya, hakubali za hatru rikubali zahe, apvo nge mumdera ndzilelo. Hadungwa Mungu aipvendza. Na Ali Ibada, ikao kanga si Mde swamba Tife, she isimu yazalwa niyo yo hambwa Ali Ibada. Hadungwa nu Shamsidini, Wali wa Rashidi, sha tsi mwono djana sha leo randja mwona, magosho tsuo. Hadungwa ni Muhammad Jamal, wo swamba Jamal Laili kanga si Mde. Wo ndo mtoke, ngamwishiya zigelegele, zo baki kwa swamba ledju baka pvatsi tabu. Kwezi. Hadungwa Mungu aipvendza. Ni Mustafa Twaliha, wao ndo wana, wao ndo ye mazimedji wa bwana harusi, walo handuhuze. Hadungwa ni Fahari Ali Mze, Ali. Hadungwa ni Muhammad Rajabu, wa Rajabu Hamada, ho mdjini Mde wadjau. Hadungwa ni Djinei Imadi Hali kawu ye mdjomba hangu be nge titi tizalwa raha naye, she mwana wa mdjomba, apvo ye mdjomba wa midju. Muhammad hadungwa ni Muhammad Abdallah Mmadi, hadungwa Mungu aipvendza, ni mnesi mwa Shimanga tsoyi, yo hambwa je t'aime. Je t'aime. Shezani, amfikiri kapvatsi mbili sha yambwa nkuu. Ngoshiyo. Kwezi. Tsandza nende haraka, sho wazali wanu warike place pia sha ntsu waona ndro. Ngapvo ye mabwana harusi. Ngapvo ye mabwana harusi. Ne mabwana harusi wanu. Ngwadjo uzidi windji, nenge wakubali, ntsodjo amba watru we pvanu tsi mpaka niwapare ha mdzima mdzima wadje pvanu, besa ntsodjo wasiya. Sha kwatsukiri wadjuha, pvo ngamdjo kwa udjuha pvo mbo ha mdzima mdzima na mwisami, ba ntsine tsa wakati, sha, eka ndjasoma zo nandzishiwa, apvo tsikoso. Mabwana harusi wanu watrendelwa ni bwana harusi waye waye, ngamdjo kampara dje pvanu sha raha, woyi Karimu wa Madame Renda, mdzima dja kume, hudja kuna hulawa, sha mtrende no hambiya ukaya. Hodahoni waka hudja hunu, ngapvo wahutrendeya. Ngapvo wahutrendeya utro wonde pvanu bo Karimu. Hutrendelwa ni Radjabu wa bwana Masimia. Ngodjo mundro dahoni hunu, wandru wadjo ka hukiza zindzia za uka hunu. Hutrendelwa ni mwana mshe hangu, mwana hangu, Muhamadi wa Adamu wa mdru wa pvili. Hutrendelwa ni Kamardini wa bwana Idi. Bwana Idi wa mdru wa pvili, ikao lelo rimkubali, be nge kadjazalwa mde sha leo nge mumde, hata djala we kudjula ya mde hwandza Mwenyezi Mungu. Ngamhono. Bahi, bwana Karimu, tsiwonese wanadamu ndo wahundre, wa baba dja wewe ulo mbaba lelo, wendo wengariye. Sha, olwone mabwana harusi wahudunga. Ngapvo Swalihi wa Madame Renda, ikao ureka watoto na sina idwamba Swalihi Kaldi. Wonde mhuu wahe, lazima nge ndja mvumbuwa, wendo katsikosu. Ngapvo Ali Mmadi wa Mrenda. Ali Mmadi wa Mrenda wo mdzima dja kume. Nda hadisi, sha mtsini uwe, mtsini uwe. Mitsire, mwana mko kwa kile kwetu ndema. Kwezi, marahaba. Bahi, Ali Mmadi wa Mrenda, tsi ndo tsoka nde mwana bwana harusi. Sha ndo mbaba ndo mdjomba, yaribali ya udja utengweni hunu, ngapvo kaka ya djuwa nkado kume ya bwana nde nayi. Hadungwa nu Shamsidini Ali Mze. Nana Fakri Abdallah Swahili. Fakri Abdallah Swahili beseye, ntswamini kayapvo, ewa, tsi hadja. Nana hadungwa Mungu aipvendza, ni Muhammad Madi, nana Jamali, Djaye, wetsina udiwaza woyi, Mahmud Mmadi Mrenda. Ngapvo wandzani, no wananya, wadunga pvanu tsena, ngapvo Jamali, Abdul Karim, Di Shamsu, Shamsu. Zonza Shamsu. Anya, Shamsu nilekeze au, marahaba. Hadungwa Mungu aipvendza, ni Laarifu Papa, nana Adamu, nana Faruk, Abdallah Swahili, wetsina udiwaza Ali Abdu, Ali Abdu, we mwananya bwana harusi, mingi kadjazalwa mde, yalawa harumwa le djidji la duniani ya mbude, sontsi pia lo duniani, yetwa mwa duniani, ika Mwenyezi Mungu apvendze. Ngapvo wana naswa bwana harusi. Na wendji ndja wapvumbuwa, idjo ka taabu, ha ukaya, owadzadze ngwadungo umana, owadzadze ngwadungo umana, ko wana hau kadja pvumbulwa pvanu, wana naswa bwana harusi. Marahaba. Watrendelwa ni Failwa Abdul Isilahi, nana Nasir Hassani Mdogoma, na Kayam Mohamed Jamal. Bo Mungu aipvendza harisa rumaka na tsidiwazi. Ba inge tsandzi hasha yo kili mwanadamu hapvwewa. Ne utsuhwewa mdzima, ndola ulo pvo dju, yaridjailiya zinu sontsi pia. Ndjadiwaza sha tsipvwewa, shemedji wa bwana harusi. Ali Bakar, bala tsimsomo isa ila sha tsimsomo nayi, Ali Bakar, Ali Bakar tsina tanka dondaru, yalawa harumwa le djidji la Mbashili ya Bambao, bao, tsiyo katsi kosa, inge ndjangu, wono tsuo. Pvala wadjau, tsandisa hupvungwana na sho bwana haswa tindilani pa ya Allah Abdisilahi, na Nasir Hassan Mdogoma, na Kayam Mohamed Jamal, na Sudais Ali Madi, na Shaihan Mohamed Madi. Yapvo, ho wanadamu wandru matsi watekeleza. Ngauge wona watekeleza, ngamdjo nsamihi. Nimwoneseni mna haja mtiti. Nambe bwana harusi, nimwambe nike bwana harusi apvuhana neze ndrongo nzamba opvanu apvaha. Hauka ngamwone dunia ilo pvanu, yatengo ilo pvanu, tsi wa bwana harusi. Mbaha ngu mze mba Umar haramiya ukaya siku ya hatru kautsavuha. Hamba bwatru, yenge mdruwa, mrantsi nkoko za kitoto na hila, ndjo mwambiyeni shimenya uwandzani. Ba uwandzani, mindru midziro ndo nkodo, na ukale ntsi wandru kwatsuhuwa. Taono patsa ndomo tsiwa yapvo, na zitrendwa hika kazidungana, bade mtsindza kungo wa handrabo. Ze ndrongo izo tsi zafa, free wa Madame Brenda, hauka ngamwono Ngazidja djuha pvanu, sababu ndaye, ye udjuwa utsanganya, ye udjuwa urenda, ngamwonao, karidjaro sombali, wora mrenga Karimu wa Madame Brenda. Sha tsandza udji pvanu Karimu, na beza aho nunikosuya. Karimu, bwana harusi, kamina mna wasiya mtiti, andza nunike karibu. Kwezi, tsikandza niwambiye ukaya, udjo undole mwana. Mwana mshe hangu. Imma izo niwekezao hodahoni iho, ngapvo si wa baba, ngapvo wadjomba, ngapvo wanaume hodahoni iho, ngamdjo mutaswari, sha mtsandza niweleze yapvo. Sho wasiya niunikao, ngodjo djuwa hundre zandisiwa. Ra mirema, ra nyimpado, haina hindru djuwa hundre shandisiwa hodahoni iho, mdru shipvadingo, benge ngawe na ze nafasi, mdru shipvadingo. Isho djo angalia, ze nafasi mdru wahupva, mdru andisa shahaho. Ba isho udjo timizi, utimize yandisa. Kedjo udjo handisa wewe, ba inga utimizi sho shahaho, kudja timize udjo timizi, hautimiziza. Wassalamu alaikum, enda hula bezo niza. Kwezi, izo narumwa tsitekeleza. Sha kidja kiri kentso rumwa wandru, hau ikao kwatsu enshi sha wanadamu wana rinyo wangu wa enshiyo. Ngapvo daho, ngapvo wanadamu, yeka ndja wati uvungwa bengi ha mutaswari, na rantso mda uwa djoli mwenye udjoka hudja, sha nantso ira mutaswari, hau tsiofanya kosa. Hauka wandruma wandrumia Alhadj, Alhadj Atakadondaru, Alhadj Ibrahima Idjihadi. Na Ibrahima Idjihadi woyi, woyi Mtsodeni, yalola Samani, yaridi ha Msamani na Ntsodini na Nabuhuni, wetsina ukaya nge yapvo zikati wamba kati urenda. Ikao wali Hadji Ibrahima Idjihadi, bo Mngu ahipvendze kati hwenda wetsina zuki wahe Ali wa Idjihadi. Hodahoni iho, ngapvo ye mbaba yazaya tsangaza, nawe kamtsimvumbua ngamdjo uona, ezidjo udihoni woni iho, na Alhadji Mrika wa Muhimidi, ikao wo lelo, wo benge ngo hakini, sha izo ya hantsi ngarizionao. Kwezi, hodahoni iho ndo wadjomba. Ndo wadjomba ndiho, fundi Muhammad wa Hali kawatsi mdjulo Marseille utsumdjuwa. Ba inge shemedji wangu, mwananya Muhammad Hali, nana Abudu wa Hali halawa, sha almarhumu, sha tsina ukaka ni mvumba wo shemedji wangu. Hodahoni iho bo Mngu ahipvendze. Bahi, kwezi, hodahoni iho bo Mngu ahipvendza. Ngiho Colonel Ben Ali, ikao lelo ngo dingoni mwangu pvanu, sha ntsumwona yadja pvanu kapvatsi tabu. Sha yeka rikao hatsena. Le daho ilo, ilo la mdina mkazi, naye dhwamana mwa ile daho ilo. Koloneli wadjau, badi wanza makoloneli. Buruhani wali mwandze, ikao yo lala ukazi, sha ze mfiya yore ya mde. Hadungwa ni Bakri Walimu wandze wadjau, na docteur ngamumona we docteur. Docteur Kambi Ali Mwandze, kedjatosha. Docteur Kambi Ali Mwandze woyi, woyi exercer maore ye fonction yahe ya médecin. Docteur Kambi woyi hadjusa mvinyo. Bahindi yatsahe place kadjaihundra. Sha hadjusa yahahe ni yadjo mashuhulini he mwana mshe wahe. Ngapvo wandru wabona. Wende mdrumshe wa docteur Kambi. Ye udjiso marengo ni mugwa hibeni. Marahaba. Ndjema za mdjisani kwezi. Marahaba. Bahi kwezi. Eka riwaswili yapvo. Ngapvo wanaume, walo dauni ho, ukarimu ndo kenda walo waruma hata udori nganda hulikela haho, watrendelwa ni Faridi wa Ibrahim Jihadi, wadungwa ni Yusufa Hali na Hashimu. Apvo kwezi ya unga uza hamba risaramba, ngaridjwa rimwe zitrendwa, ridjwa urenda, haukaya tsi rumwa ha ndrongoo mbili za hamba na za urenda. Apvo apvaha ulu mkoba ntsengele pvanu ndje ntekeleze za urenda baba hisa hamba zamba. Kwezi ya shingazidja si wamba kaisha funga ndola mahari. Bahi ngeye ula ungazidja, sha pvo karina udjo handisa heshimila wetsina karitekeleze mahari. E bwana harusi woyi hakubali, harikubalia si wa baba hahe, hafanya hambiziwa ha mahari ya 500000 eli yo 5000 euros, sa inu kwezi, kama bizoyi. Kwezi, ye mahari idungwa ni masurufu, bo ngwahipvendza, hauka. Idungwa ni le gauni lahe mdrumshe, hauka eni yapveha mahari lazima apvaze ne mdrumshe. Be basha ngitsaho zangu amwishilo kaifanyiwa 8000 4000, ay, 400 euros. Non, 800 euros, 800 euros samahani. Sa inu. Wadungwa ni le gauni lahe mdrumshe sa linu 500 euros. Ah, inde masurufu samahani. Gauni nde yatrende 800 euros, masurufu tsanu 500 euros. Bakitsidanganya hadi mana somo nayi, akamsoni kwa nayi. Ewa. Pvaula mbaba, wanu watrilise la mdzadze, no mtrilise mbaba, nikela mbaba randzi. Pvaula mbaba, 400 euros. Pvaula mdzadze, 300 euros. Zigelegele za Marseille. Zigelegele za Nice. Linu koho kwezi lahe pvalahe wa bwana harusi Ali Madi, mndru wa pvili, awa, Ali Rashidi, Ali Madi Mbashile, Ali Madi Mbashile. Ali Madi. Mustafa Twaliha. Koho la bweni ya Bambao. Papa Melina. Hasani Mdo Uhoma, wo mdjomba hangu. Zigelegele za ho mdji wa Lyon. Eka ngapvo mndru wakapvatsi mzingara. Kapvatsi. Abdul Fattah, Kurani ya sima, inu kohola hahe. Abdul Fattah, Kurani ya sima. Papa Abdallah Swair Singani. Abdallah Swair Singani. Mmadi Hamidi. Mmadi Hamidi kwe. Papa Arshaki Bweni. Ali Rashid. Ali Rashid. Ali Rashid. Kohola Saidi Yusuf shemedji watru, ikao mzale Dembeni, shaunda loni mwanamshe watru. Kohola Saidi Yusuf Dembeni. Zigelegele zahe wazade wala Paris tsa zinu 100 euros. Marahaba. Wazee wa ile jiji la Paris. E barua hau tsa inu ngona sunga ndahu. Ah, sha subuti, nike na suri yao. Ali Ibrahim Kalimani, ntoto Tumania. Wazee wa Marseille kwezi. Wala wazee wa Marseille. Habala udjuwa wadjuwa. On est sa préfère. Kwezi. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Ngaridjo tsailiwa jirani za sebo toka na muo, hauri ndo rumo watoto, wabari kubali karizaya, ngaridjo ndo rumo watoto kabisa ngwa. Kwezi, linuko. Kwezi sema hata kwezi hii. Ngasinde na mbabisha zo mkinishiha ukaka shuhuli tsena mvurano wetsi shuhuli. Eba hasha ne tuwa baha ya wazee wandzi wa bala, wazee wa Marseille, shanu wa mde. Marahaba. Ngapvo ko hoteli nu kwezi, tilimezo posho na bana kauliona, ngodjo samihi shemedji wangu, ngodjo samihi Papa Leplat. Yala Lyon. Ah, d'ailleurs, Alice. Ah, Papa Leplat. Wombe biaza, wakati wa. Dari na ndo zikadja mona. Bari turu totoni maha hondjeza, uku, na mine na misano za zungu mwa uku ipakisa. Kwezi, wassalamu alaikum, ngamule viko djabanu ya jatimize na dunga kwezi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba mendji, Hadji Athumani. Bwana Hasani, omdjini Ikoni, hariwone zoma, babi walo pvanu. Mdjomba wangu Hasani wa Mdohoma, hamfanya kohola hesa linu, awa waha, ngampulo ze mikro zinu nike pradjina, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Marahaba Hadji Athumani, samahani, hauka le fidjo lika djindji, sha pvaha ngaridjo para yedjo kahudja ya beshe marahaba, sha ngamumvumbuo ze titre ndraru za président wa ho mdji wa Mli Abdallah Général. Général Abdallah. Izo ndrongoo mbili leo, ye mahaba yahe Ibra Djihadi, ngudjo ya beshe marahaba ya Hadji Athumani wa kaudja pvanu. Abdallah Général. Marahaba. Kwezi watukufu wa masiwa, wazalendo wahe Ngazidja, ha uwakala wa mdji wa Mde Kamili, waniwakili, nimbesheleni marahaba ho utukufu hanyu, he mashuhuli yalo mdjini hunu leo, no mwari djushilia hata isalinu yadjayo. Sha ngamdjoka uziya yapvo randzi, basi rumwa, rerewa, dola pvanu, ibidi ritowe nkaro randzi. Nkaro ya raire, mzo raire wa pvanu nkaro atsa inu kwezi. Kwezi, inu tsi hazi yahangu, Djafaro ifanya. Sheikh Ibrahim Al Jihad. Tsi mrumu, leo hamba ngunrumu. Baki. Sha iyo tsi hazi ikao mi uidjua, hau tsiparo ifanya. She hazi yahangu harumwa mdji wa Mde mi technicien, wa urengeza wandru watsimane, rike ha wema nasi katsaparo mana hata ridje, randzo ntsu rilo pvanu hata leo. Si pvadzima. Kwezi watukufu. Eze nasaba ikao luzari imisa pvanu, ngapvo enasaba ya mbaba bibi harusi, ikao ipvuha harumwa omraha wa Ntsodeni, le daho la Ntsodeni. Lo daho la Ntsodeni, Bura Djihadi lo le daho yapvuha. Ele daho ikao lipvuha e bibi harusi wa Samani, na wao wa Samani zitreya, wao tsena wana zitreya za ulima, na ye bibi harusi ngudjo hula yanwe. Hauka eka harwa wa ngudjo hula, kadjara wa ngudjo hula. Watukufu wa leo, hama nde namna rawaswili pvanu, ngapvo mbaye yalawa harumwa mdji wa Ukazi, ikao nde mbaye wa bibi harusi. Ye uparwa Mwandze, Mze Ali Mwandze, na pvo emaha ya Kangazidja, wo nde mndru yadja na shungu handani Ali Mwandze Ukazi. Shungu. Kwezi watukufu. Wakati rilo nuno abaye megarani sawa hao abaye. Ye mbaye ikao, ye mtukufu, tsena hakana zitreya, yambwa Ali Ivesi, mza mbaye Ali Ivesi. Wo nde mfaume wahe le daho la Ntsodeni, Ali Ivesi. Kwezi watukufu. Ngapvo Hadji Ibrahima Idjihadi, ngononge pvanu wo nde mbaba he bibi harusi ulipvo. Izo yapvatsiwa pia usiku wa leo inu, nani ngamdjo uona. Ngapvo Mze Idjihadi Ali. Idjihadi Ali. Wo pvahe. Yetsi mshashi harumwa mdji wa Mde, nane malaho rayafunguwa pvanu. Toujours ya mangarenda harumwa baye. Ngapvo Mze Ali wa Ivesi. Toujours wa ndo wa baye. Djihadi Ali wa Ivesi. Naye halawa harumwa le daho la Ibwedju, wamfikiriwa na atsangana na Ibwedju. Na yo ndo nalola na hantso wana Ibwedju. Ngarendao toujours harumwa wa baye. Mze Mbaye Ali Ivesi. Harumwa wa baye. Ngapvo Fundi Musa, Fundi Musa Ali Ivesi. Rilola ho dahoni iho, ngasina mwana iho. Mdjuhu wa Fundi Musa. Ngapvo Hadji Imamu Ali, Imamu Ali, Imamu Ali Hadji Besi. Imamu Ali Hadji Besi. Kwezi ngarendao tsena. Naam. Ngarendao wa baba. Apvaha ngarikumasiyo wa baba Ibrahima Idjihadi, Ali wa Idjihadi, Muhamada Idjihadi, Mmada Idjihadi, Ahmada Msa Ali, Athumani, Athumani, si Athumani, Athumani Imamu Ali. Ali wa Ivesi. Muhamadi wa Idjihadi Ali Ivesi. Ibrahima Ali, Ali Ivesi tsena. Ali Ivesi wadja na ndrongoo zindji. Awange na zitreya, zitreya za malongo. Na mbeza mihandu, mze uwo. Ngariwaswiliyo ze dadamu. Ngariwaswiliyo papa Mwinyi Mali, Mwinyi Mali. Wo nde mndru yakana mbe 12, harumwa le shamba lahahe. Haina mndru yakandza mbe yakahondra Mwinyi Mali. Muhamadi wa Saidi Bakari, ahali Jamali Laili. Ahali Jamali Laili, wo nde mazarifu wa mde. Hamidu Hamadi, Hamidu Hamadi, ngamdedjei tsena niwambieni kaya wao ndo wa baba. Hamidu Hamadi siku yakaenda dahoni. Embe mwandzo shenda wahaye ha wandru mfukare, hawalaza ndrongo, ho hudja, hatsodja hahimi, Hamidu Hamadi, embe mahimi, halala, hatsindzwa. Sha kapvatsi yashinda ya mzingara hata yatsindzwa. Ndaye wa yatsodja himi, embe ni matsindzwa. Kwezi watukufu, wende mwana hahe wo, mwana mshe wangu. Hadja. Kwezi watukufu. Ngapvo Sufa Adamu. Ngarendo upande waho wabaye, waho wadzadze. Wa bibi harusi. Ngaradisao mzali mwandze. Hanu mdji wa Ukazi. Ngarihandisao mze Idjihadi Ali Djaye. Mze Mwasi Djaye. Mzali wa Djaye. Mze Hasani Hamadi. Mzali wa Hamadi. Mze Mbakari Ahmadi. Bakari Ahmadi. Djambayi wa Hamadi, ya mwana wa fundi Muhamadi katsusaza. Redjei tsena kwa fundi Muhamadi. Wende asome na mwana wengi hata ukawa Sule mafundi mahuu. Ngarenda harumwa wadjumba wa dahoni. Muhammadi Ali Mwandze. Buruhani Ali Mwandze. Marehemu Abdu Ali Mwandze, Mngu mdje mrehemu, yamlaze pvahanu pvadjema, yamnike harumwa ze daraja za juu zahe mbepvo. Kaabi Ali Mwandze Ukazi, Docteur Kaabi, Docteur Kaabi, Docteur Kaabi. Wende mdrumshe wa Docteur Kaabi, wa. Nde mdrumshe wa Docteur Kaabi. Nde mdrumshe wa Docteur Kaabi. Tsimwambieni katsidja pvanu leo sha intsi hazi zikao, ngamdjo kahuiredjei, leo ndo nifanyao hazi yinu, sha ili yaho wenyi. Kaabi tso yaredjei, Kaabi. Towa Kaabi. Kwezi. Mohamed Ben Ali, komanda. Komanda. Ben Ali. Hadja, mdrumshe wa komanda hadja. Ndo. Swalihi Mmadi Mrenda. Wao ni mabwana harusi kamfikiri. Wao ndo wadjomba hau. Ngapvo Ali Djihadi Loli. Ngapvo Ngarendao upande wa emazimedji walola hunu dahoni. Ngapvo Mbweni Hadji Adamu. Mbweni Hadji Adamu. Hadji Adamu, tsapvo mwanama pvanu. Hadji Adamu. Hadji Adamu avumbulwa. Ngapvo Kamaridini, Bwana Idi Mndrwamili, Nyimadzaha Mfumbari. Kamaridini Mndrwamili, Nyimadzaha Mfumbari. Wonde yalole mwanamshe muhuu. Ikao woyi mtiti nde ulolwa leo. Raka pvanu mwaha djana. Ngapvo Mohamed Shafiu Nyimadzaha Mambao. Kamaridini. Kamaridini tsola ngudjo. Kamaridini. Nganda ha nyongo hando. Ngarenda harumwa una madahoni. Faridi Ibrahim Djihad. Faridi Ibrahim Djihad kadjadja, Ibrahim Djihad. Faridi kadjadja. Abdourazak Mrikau. Pvanu ngapvo ndeko. Apvatsi mze Sulamadi. Epvatsi Sulamadi. Epvatsi Sulamadi. Epvatsi Mavuna Mndrwazi. Ha? Mavuna Mndrwazi. Mavuna Mndrwazi. Hari ntsondjeze Mavuna Mndrwazi. Na Shakira. Na Shakira. Tsawo na madahoni wadjao. Abdourazak Mrikau leo. Wo Faridi nde kaudja pvaho. Abdourazak Mrikau. Hashim Said Ali, Hashim, Said Hashim, Jamali Lail. Yusuf Ibrahim, Ijtihadi. Yusuf Ali, Adhimu, Mrikau, Nasuri Ali Ijtihadi. Mmadi Hamidu Hamadi. Ai, Mmadi Hamidu Hamadi, mdjomba wahe nde alole, e mwana mshe wahangu. Mmadi Hamidu Hamadi. Atsoka hantsi. Uniseka. Ngudjo. Mmadi Hamidu Hamadi. Mmadi Hamidu Hamadi. Mmadi Hamidi. Abdul Hamidi, woyi nde Abdul Hamidi. Woyi ndo mbaba yaka upvembe mantsa shenda wa woyi. Nde mwana woyi. Mohamed El Hadi. Rajabu wa bwana. Rajabu wa bwana. Mohamed Hamidu. Tsawaredje Mohamed Hamidu. Tsola ndaye. Rajabu wa bwana. Namdjo mkobani hunu, namtsodo no mkobani sha mtidje hunu, ba hunu hapva hapva. Namwedo mkobani. Nasifu Ali Jihadi. Saidi Ali Saidi Mohamed. Sadruddin. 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 Maulida Sule uparwa 16 mwana wa Sulamani. Maulida Sule uparwa 16 mwana wa Sulamani. Abdullahi Saadi. Abdullahi Saadi, tsoyi na mwana wawo. Bogosi wa mdjini Mvuni. Sedali Jamali Laili. Sedali Jamali Laili. Sedali Jamali Laili. Zaidu. Zaidu. Sedali Jamali Laili. Enda mkubaliwa. Kiki. Shakira Mmadi. Oui, Tsami Mtulilia, shemedji wangu. Ngapvo Shakira Usufa. Ikao Shakira Usufa wo karina humdiwaza, hauka uwo secrétaire général waho mdji wa Mde, yala harumwa le daho la Samani. Karina kuparo mdiwaza. Faridi Twahiri. Faridi Mmadi Shamfi. Faridi wa Mmadi Shamfi. Wa Twahiri wa Mmadi Shamfi. Lutufi Abdurahimi. Lutufu Abdurahim. Docteur Ali Abdou. Fahadi Abdou Ali. Muhammad Ali Bwana Ukazi. Dimashi, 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 Dimashi. Avenir Ali Ukazi. Avenir Ali Ukazi. Na mwana mkobani yo. Zalili Ali Ben Ali. Muhammad Shafi. Ngapvo Muhammad Shafiu. Ngapvo wadjomba tsawao. Mdjomba Athumani Mmadi. Wo mdjini Uziwani. Saidi Ali Saidi, wo fundi Muhammad nde wapve wandru wapvaha. Fundi Muhammad. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tsimwambieni ukaya leo tsika wandisa, sha tsiziya leo. Wassalamu alaikum. Apvaha, rudjoka handisa, ripare mbaba, yadje yapvehe o walima wahahe. Nanyi ekaya ngapvo zapvira mbotro, ngamdjo husamihi ba mimi tsi mndru wa urenga tengo la urongowa shuhuli, sha mi mndru wa technicien waho mdji utsimenyehe bahi. Ngamtsodo mwenezani. No msihiri, na mweshala msihiri. Ba udo uri utrendeya, kana ndzo uri ufanya. Ngarifanyao walima. Udjo nenda pvoni kangwa pvendze. Msihiri wa kishari. Zedi marsha, ayi? Ezo mdjuu ya, yo msihiri wa kishari. Msihiri wa labiseni. Weka tuzo wangu. Msihiri wa B11. Ndo msihiri wa polisi wa Jenerali Nizar. Saidi al-Mufti. Hafidhahullah. Fundi Huseini. Ele nguwengwe. 80 euros. Isahidi. 80 euros. Hambu. 80 euros. Bude. De hali yo uyo. Itsandraya. De namna yo uyo. Mitsamihuni. De hali iyo. De bwangu na lola. Yo ndiyo nilala onde mbwangu, Shezani, ndo mdji harumwa mdji wa Shezani. Mdjomba wangu Abdul Wahab tso ipvanu. Hamahame. Ewashili. Edimani. Dimani. Ikoni Jabal. Ikoni Jabal. Ikoni Jabal. Tukufu wahao. Mama uya Mbwani. 300 euros. Mudaruwe. 300 euros. Emafundi jimla. Mudaruwe. 300. Filispiati bo mnaraju. Djibaba. Ngapvo mnaraju. Ngapvo pistolet. Binadamu mndru weshe wa shambuka jua. Fundi Alhadhiri Ali Mmadi Ukazi. Wewe mdena Ukazi. Ule mwana shi wangu mnike. Kaka mtu wa juu. Mohamed Shafiu Ahmad Umuri. Imadhahaba mbao. Ewa. Professeur Alhaji. Ali Yusufu Mbangu. Shezani, wa mdjini wa Shezani, wa mdjini wa Shezani. Ah, ça va, Irenga. Mwana mpari, samahani. Fundi Nizari. Abdurahmani Ismaila Unkazi. Apvo ngaridjawa. Ibrahima Djihadi, mkoma mdji. Muda usijua mdji. Saidi Hamadi Nyimadzaha. Saidi Hamadi Nyimadzaha. Ali Hamadi Nyimadzaha. Ali Hamadi Nyimadzaha. Wadahu. Nyimadzaha babao. Soda. Samahani, wenyamba waredjeze. Yusufu Bwana Ikoni, mze Yusufu Bwana Ikoni, mze Yusufu Bwana. Yusufu Ismaila Bweni ya Bambao. Ndo mdji wa Mde Marseille. Said Marshal. Ende mwana lazimu yanirithi. Ndo mdji wa Inani. Ndo mdji wa Inani. Rumiza, tsone, ngemtsosa, ba. Ndo mdji wa Nkurani. Sima. Ngemdji wa Nkurani mu. Sima. Nkurani ya Sima. Nike. Kanurudini. Kanurudini hapo. Ali Abdu Mde. Hadji Sula Madi. Shakira, Shakira. Hadji Muhammad Yusufa. Mbaye Mda Homa. Saidi Burwa. Général de Urongo. Mohamed Mwandze. Nadi Mwandze. Ngo zingara. Hamidou Mohamed. Zingara mwana mwana msikiasi, ayi? Hassani Mdohoma. Mohamed Ibrahim Mfaume. Hamada Hassani. Hamada Hassani, tsengelea unu, tsula katsawe. Halifa Hamidou. Shamberi. Shamberi. Djuwa, tsone, tsiketi mono bani. Halifa. Papa Abdallah, Dile Pla, Lyon. Papa Abdallah, una. Mohamed Moussa, Shamberi. Ahmed Abubakar. Ali Rashid. Usufu Mfahaya. Mungu ripve ho bangweni tsi hale hapvo. Saidi Marshal. Tsinreme. Mohamed Ismaila Shuja. Secrétaire général, Shakira Yusuf. Mwangalie basi muno bwana ya Musilo. Abdillahi Ali. Balu Abdallah. Nika Muhammad. Abdou Musa. Abdou Shakur. Mkara bambe mze, de ngulozo. Abdou Shakur wa. Abdou Shakur bwana. Ah, préfet. Hassan Ali Shampi. Tsole, tsole. Sadruddin. Omdjomba ho, wana hangu. Ahmad Ali Mbaye. Sadruddin. Sadruddin. Tu dois sortir. Sadruddin. Si, Amerdin. Amerdin. Ibrahim Hamadi. Namtsatsanganya. Mze Ali Mmadi Mnungu. Abdul Fatah Mkurani Yasima. Mdji wa mde wa Paris. Mohamed Ali Bwana Mkazi. Mkazi. Burhan Ali Mwandze. Mkazi. Abdou Ali Mvuli Ukazi. Ufala iwatu. Abdou Duka. Ibrahim Ali Djae. Ali wa Djae. Ade uta mwana no muzi saenya. Mhadju Adamu, Bweni. Sikati mwono bale. Mhadju. Bweni, sikati mwono bale. Mrwamili Ali Ukazi. Mze Mrwamili Ali Ukazi. Djuwa udje baba. Ah, we, shabani djuwa. Ah, sibali. Djibaba Pidjani. Ali Msa. Ula djuwa mfikiri, au? Ali. Mashuhuli Kobe. Mashuhuli Kobe zingara. Geda hoshawa. Usaiha. Aliwa Hamadi. Aliwa Hamadi, au Aliwa Hamadi? Aliwa Hamadi. Aliwa Hamadi. Budaju. Budaju. Lagera mwandze. Mze Mmadi Swadiki mde. Bakar Ali Manga Shamle. Sorry, sorry. Sorry. Sorry, sorry. Bura Mlemengu, Hadji Bura Mlemengu. Daruweshi Mhadju, ukazi ya Bambao. Pvanu nendao leko. Iho nilalao. Fundi Abdul Wahab Shezani ya Mwaku. Bwana Hassan Ikoni. Bwana Hassan. Nde mze wahangu Ali Mbayo, ukazi. Said Swalihi Mandzisani. Swalihi Mandzisani. Gehula, gehula, tsole. Tsola hula. Ndo mdji wa Antsindzi. Tsola, tsola, mma. Tsola, tsola. Tsola. Préfet tsola. Préfet tsola. Papa Arleti Mde. Papa Arleti Mde. Nde mze Abdallah Halifa Duniani ya Mbude. Abdallah Halifa Duniani ya Mbude. Mustashi Hantsindzi. Mustashi Hantsindzi. Tsola, ngala préfet Homesia. Fundi Issa Mnamdji Moroni. Fundi Issa Mnamdji Moroni Namdji. Oh, ranza haku. Hadji Yusuf Kasimu Shezani. Yo nilalao. Abubakari Mohamed Saadi Hantsindzi. Bwana Idi Mrwabili. Ntsini mwa Shongo. Saidi Ali Hamadi Nyuma za Bambao. Alhadhuri Musa Yusufa Mrenda. Kazi. Professeur. Ibrahimu Ali Wajae. Saidi Bwana Shezani. Omdjini wangu unu. Bwana untowa. Shama sha Hantsindzi Marseille. Shama sha Hantsindzi Marseille. Naswiri Muhammedi Mde. Naswiri Muhammedi Mde. وما على الرسول. Ndo mdji wa Ukazi. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Ze micro zinu apvo hawili udjo zinika wenyizo. Samahani baba, dangu ndrongo. Kwezi mwono Abdallah Général, zidhwamana zizingara ziwaswili enamna heli ya ladhimu. Apvaha eshabaki, ndele koho lahatru, lahe ntsi yahe Ngazidja ne Bambao. Ngamniniko ye mwanama msumbufu waho mdji wahatru, hawe ntsi ya Bambao, Ali Hamada, kwezi, tafadhwali. We msumbufu wahe ntsi ya Bambao, nasi ramba ukaya ye udjuwa. Marahaba. Kwezi tengo djitukufu, kwezi Samahatil Mufti, kwezi mafundi watru ikao nyi ndo mawaratha wahe nabii wahatru, Mngu namtukuzeni. Kwezi eka tsiparwa pvahanu hama nda pvanu apvaha, yapvo eza hamba zisa zambwa hauka rishiya ze discours za ikao ndo zadja pvanu, hauka rishiya ze famille ikao nde zavumbulwa pvanu, ribulwe matso ni mufti wahatru ikao nde yasomesa ye mwana woyi, yapvo ezo hamba zisa zambwa, ne ze miliya ne marandrazi zaza wana wanu, risa riwarambuwa. Epvo ngwe kwezi bo Ngazidja, tsimisiwa pvanu kwezi hahumbesheleani marahaba. Ikao eka djumwa marahaba, pvo na kalima ridjo lamba. Sha ridjuwa uka hodjumwa marahaba, kapvwana kalima, eka tsi ndo ubaki ho zifubani. Epvo ngwe kwezi, ye furaha ikao idjiliya ze famille zinu, Mngu nandze, surtout ndasi wa Mbashi nde batishiya ze discours heli zaka udja pvanu, ikao ribahatisha hauka ye mwanashe wa bwana harusi, ngo mdjini Mbashile, harumwa he Nyamwandze, Mngu narikusudiye ze ndjema zinu, eka Mnyezi Mngu apvendze, Mngu adjaaliye ike ribahatisha, rihundru ze baraka zaheze famille zinu, eka Mnyezi Mngu apvendze. Epvo ngwe eka ridja wakati hama nda apvaha, wandru ukaushiana, walo walima, wahe shuhuli djo ukana baraka inu, ngwadjaaliye ndola inu ike mfano waheze ndola zazaulwa ni Mnyezi Mngu na Mtrume, eka Mnyezi Mngu apvendze. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.